La toma de presión arterial se da mediante la auscultación de sonidos o ruidos de Korsakoff. Estos sonidos se generan dado a las modificaciones del flujo sanguíneo en las arterias periféricas como la arteria radial. La metodología para medir la presión arterial es colocando el brazalete alrededor del brazo y luego esta se infla a una presión mayor a la presión sistólica. En un inicio no existe ningún sonido, dado que se ocluye la arteria, lo que evitará que pase el flujo sanguíneo. Conforme va disminuyendo la presión, el flujo sanguíneo comienza a pasar presentando las siguientes fases. Un primer sonido fuerte y agudo que nos dará la presión sistólica. Los siguientes sonidos serán como golpecidos pesados y amortiguados hasta un último sonido que detallará la presión diastólica. Los sonidos van disminuyendo en su transcurso. Una vez que la presión está debajo de la presión diastólica y la arteria deja de estar comprimida, no existirá ningún sonido. ¿Por qué se generan los ruidos al pasar por la zona de oclusión? Esto tiene que ver con el cambio de flujo laminar a un flujo turbulento. En otras palabras, en una arteria normal, las paredes son lo suficientemente lisas, lo cual la sangre fluye paralelamente, es decir, de una forma laminar. Mientras tanto, cuando existe un obstáculo como es la arteria al ser comprimida por el brazalete, el flujo laminar se distorsiona y se vuelve turbulento, es decir, la sangre comienza a fluir a diferentes direcciones, produciendo vibraciones que pueden ser auscultadas mediante el estetoscopio. En este caso, el número de Reynolds predice si el flujo es laminar o turbulento. Es importante considerar los factores de fluido como velocidad, viscosidad, densidad y también el diámetro por el que fluye. Calculando respectivamente nos da que si el número de Reynolds es menor a 2000, el flujo será laminar. Mientras tanto que si el flujo es turbulento, nos dará un número mayor a 3000.